Queridos televidentes de Dr. Passion Mega Show Televisión, la competencia de natación en breves momentos aquí en el Festival de Trujillo. La prueba nos dice ubicar a la boya, dar la vuelta a la boya y ir acá. ¡Preparados! ¡Listos! Y ya tenemos a un campeón. Y en estos momentos estamos con el campeón. ¿Cómo te sientes? Carlos Guerrero Sánchez, muy feliz de haber ganado con esta 4 veces este mejor campeonato. Muy bien, gracias. Él me dijo que iba a ganar y ganó. Sí, muy bien. ¿Cuánto tiempo te has preparado para esa competencia? Será 2 semanas. 2 semanas que estamos dándole duro. Genial. Felicidades. Amigos Salvatore, ¿cómo te sientes después de haber ganado el segundo puesto? Agotado y feliz de quedar en segundo lugar. ¿Fue fácil o tuviste algunas complicaciones en el trayecto? Sí, por la ola muy grandes y un poco de difícil. Gracias. Respira tranquilo. Genial. Estamos con el tercer lugar. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, amigo? ¿Cómo te sientes? ¿Qué te pareció la competencia? Bien. Después de tanto tiempo volver a nadar, ha cansado un poquito, pero ahí estamos para el tercer lugar. ¿Eres pescador o a qué te dedicas? Mi papá es pescador y yo también soy buzo. Ah, por eso que tienes bastante experiencia también entonces en la disciplina. Así es. Tal vez tienes un saludito muy especial para alguien Un saludito muy especial para mi esposa Verónica y mi hijo Leo. que te ha estado apoyando bastante también Así para es, esta así es. competencia. Así es. Gracias, felicidades. Y por acá estoy con la única participante femenina. ¿Cómo estás? ¿Cómo te llamas? Xiomara, Xiomara, ¿de dónde eres? de Lima. Limeña. ¿Qué te pareció la competencia aquí en el Festiverano? Muy cansada, fuerte, Sí, bravo. Así son las aguas traicioneras en Trujillo Beach. Pero continuamos con la entrevista. Pues entonces, ¿qué tiempo te has preparado para estar en esta competencia? Yo nada desde pequeña. Desde pequeña nadas. Tienes mucha experiencia entonces. Sí. Qué bueno. ¿Es tu primera vez en Guarmaén? Sí. ¿Y qué te pareció el ceviche de lengua guarmellano, que es muy famoso en el mundo? Todavía no lo has probado. No. Después de esta competencia tienes que ir a probar el ceviche entonces. Sí. Sí. Gracias. Nos vemos. Tal vez Gracias. tienes un saludo para él. Un saludo para mis papás, Carlos y Patricia. Genial. Nos vemos. Gracias.